sami. Om Swastiastu. Atur titiang. Inggih. Majeng ring Ratu Ida Dane, para pamiarsa, sane banget wangiang titiang, ring kanjekangne mangkin, sadurung titiang nglantur nagingin, katur pangastawa ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, maduluran puja pangastungkara, Om Swastiastu. Mugi Selanturnyane ageng wiakti. Pinunas titiang majeng ring Ratu Ida Dane, para pangrenga makasami, mangda ja ledang, ledang Ratu micayang. Miarsayang titiang muput. Yen mungguing kadi kaledangan Ratune punika, tan ja wenten tios sane tunas titiang, mangda ja micayang galah ring sikian titiang tur maning miarsayang daging-daging pupuh titiange. Batara Gana. Rikanjekan dinane mangkin puniki tan ja wenten tios. Wantah ngwacen pakardin Ida Sang Maraga Pradnya. Sane ja mamurda Ida Batara Gana sane kacaritayang. Mawit wenten yadnya matetes. Pakayunan Ida Sang Maraga Pangawe Agung, ngardi carita nyritayang Ida Batara Gana punika. Wantah ja nyaritayang pawiwit kawentenan yadnya matatah punika. Saking lontar titiang neduh. Nglantur taler makadi Ida Sang Maraga Kawi Agung nyaritayang pawiwitan Idané mipil ngiket katedun saking lontaré sané makutama. Angin suluh kauripan ampurayang. Menawi kalintang luih makutama pisan kayunan Idané, makawanang raris Ida ngardi gegitané puniki, gumanti mangda ja wénten anggén sesuluh, wénten anggén ngeguat di sajeroning ngamargiang urip ring jagaté. Iya jugul pangkah manguri. Yén ké umpamayang titiang pasikian titiang Ratu, winaluya ipun sané kalintang belog, punggung, malih ipun bengkung, dados cangkah cumangkah pisan titiang ngwacén daging kardin Ida. Ledang ugi ngampurayang. Duaning asapunika kawéntenan titiang Ratu, Ratu Ida Dané makasami, né mangkin banget titiang nunas, mangda ledang Ratu ngampurayang pasikian titiang puniki. Inggih, Ida Dané para pamiarsa sinareng sami. Né mangkin caritané jaga lampahang titiang. Kacarita makadi Ida tabé pakulun titiang. Ida Sang Hyang Jagat Karana. Ida Sang Hyang Jagat Karana utawi Ida Sang Hyang Siwa, wantah Ida sané pinaka pangulun déwatané makasami sané kabaos Sang Hyang Ista Déwata. Dewi Uma. Wantah ja kasarengin kabih antuk rabin Idané, tabib ulun titiang Ida Déwi Uma. Mangkin sedang mabot alih. Amunapi kawéntenan Ida Betari Uma, kanjekané mangkin caritayang titiang, sampun raris Ida ngadut manik putran Idané. Yang bawas adi. Yah, Déwa Ratu Agung, dikalaning raris nemuning galah sané kalintang becik, kala irika Ida Sang Hyang Siwa ngenampekin linggih rabin Idané, tur maning Ida nyabukang pawecana. Déwi Uma. Adi Ayu. Yén swabawan Ida Sang Hyang Siwa, rikalaning Ida ngamedalang pawecana, wiakti maswabawa makenyung manis, saka ngledangin kayun daging wecanan Idané. Adi, adi Déwi Kuma, rabin beliné I Déwa. Suksma ngraksa bobotan. Di pelenganane jani, I Déwa ngraksa bobotan, adi, ada né jani lakar baosang beli, kapining ragané Déwané, suksman sang ngadut manik, sang sané kabaos mobot manik. Nah, kakéné nyén to adi. Wiréh di pelenganane jani tuah I Déwa satwinaluya tuah nglarang ané madan yasa, nglarang tapa, brata, katekaning semadi, akéto maka jatin ragané Déwané. Yén mungguing anaké ané nglarang yoga semadi totonan, kadi ragané Déwané ngadut manik sing ja bedikan to nyen adi. Ané madan kawisésan indriané, kawisésan bebutané, ané lakar to nyen ngubekin ngoda ragan idéwané, kéto masih dikalaning anaké ané nangun yoga sinah, buka kéto pesan gegodané nyen to adi. Adi. Wiréh buka kéto nyen gegodan. Rikalaning idéwa ngadut manik ané jani kenyenan. Nah, ané jani ada lantas ané madan patut jalan idéwa, rikalaning idéwa ngaraksa manik kéto konan. Kawitin ban idéwa ngranjing di sajeroning garba idéwané. Ané sing ja lén, ané alus, ané sarwa prasida ngarditis, to nyen rayunan. Yén teka manut ban beli ngayunang, ané ngarditis, ané ngardi kénak nyén bobotan adiné, sing ada lén, wah, ané madan loloh itu, to nyén anggon pangetis. Wiréh asing-asinganing tan nyén kénak rasayang adi, rinatkala adi ngajengang. To nyén ané ngardi lakar landuk, to nyén ané ngardi lakar tis, kéto masih sawaliknyané adi. Ida ban adi ngrayunang ané ngardi tis bobotan to. Lanturang lantas di sajeroning pikayun adiné, pang sida setata ning, pang sida setata bersih. Bawa siata dados ngaco. Nglantur lantas ané sida pacang margiang ban Déwa sing ja lén. Pang sida nyén mrayascita, sakancaning baos I Déwané ané medal, pang dadi lantas satua ané utama. Solah. Aduh. Susila. Duh pesan nyén adi lakar lingu, kapining parilaksanan adiné. Pang gumanti kabaos adi lantas malaksana ané nganutin tata susila. Yan punika antuk adi. Uduh adi, adi Déwi Uma arin beliné. Yén suba nyén kakéto bané Déwa, yén suba sida bané Déwa nglaksanayang sakaluir ané ucapang beli kabén ragan adiné. Salawas I Déwané nglarang tapa brata samadi kénénan, sesuén I Déwané ngadut mandi. Mas Putra. Sadu Dharma. Iya, sing ja sandang nyén Déwa sumandang saya. Dét paradi sampun nemuning galah panemaya. Mas lantas putran I Déwané, putran beliné. Sinah ja lakar mas matemahang putra sadu utama. Kéto acepan beli, kéto acepan adiné.